Go mbeannaí Dia dhaoib agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Fear as Béal Átha an Ghaorthaidh i gCorcaigh a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin é Tadhg Ó Gealbháin. Anois, chaith sé thart ar dheich mbliana nó mar sin mar chathaoirleach ar Chomórtas Peile na Gaeltachta agus go deimhin tá sé leothab go dtí an lá atá inniu ann. Bhí sé ina chathaoirleach agus ina rúnaí freisin ar Choláiste na Mumhan. Seo anois an chéad áit ar thosaigh coláiste Gaeilge riamh in Éirinn, siar sa mbliain 19 agus 4. 100,000 fáilte romhat, a Thaidhg. Go raibh míle maith agat, a Mháirtín. Anois, Coláiste Gaeilge an chéad uair ariamh, 19 agus 4, tá sé de phribhléid agaibh a rá gur agaibh a thosaigh sé. Cé thosaigh? Bhuel, do thosnaigh Conradh na Gaelainne ar dtúis agus an chúis a bhí leis ná go dtí sin ní raibh cead ag múinteoirí bunscoile Gaelainn a mhúineadh sna scoileanna agus ansan timpeall na bliana 1902 tugadh an cead dóibh Gaelainn a mhúineadh ach ní raibh aon taithí acu air. So do smaoinigh Conradh na Gaelainne ansan ar Coláiste na Mumhan a bhunú chun múinteoirí a oiliúint ar conas Gaelainn a mhúineadh ins na ranganna agus is múinteoirí a thagadh ann ar dtúis. Anois is scoláirí óga a thagann ann fé láthair. Agus cén fáth nó cén dlí é nach bhféadfaidís Gaeilge a mhúineadh? Bhuel, b'in dlí a bhí ag na Sasanaigh i ndáiríre nuair ag roimhe sin, you know, ní raibh cead Gaelainn a mhúineadh sna scoileanna ar feadh na mblianta, blianta fada roimhe sin, bhíodar d'iarraidh deireadh a chur leis ach níor éirigh leo agus ansan tháinig athbheochan agus theastaigh ó Chonradh na Gaelainne go gcuirfí feabhas ar an nGaelainn agus chuige sin bhí orthu múinteoirí a oiliúint chun é sin a dhéanamh. Sea. Agus cén dream a bhí i dtosach ann anois? Ar dream as an mbaile, mar déarfá, as Béal Átha an Ghaorthaidh a bhí ann? Níorbh ea in aon chor, bhíodar as gach áit sa tír ach formhór ó Chorcaigh, roinnt ó Bhleá Cliath chomh maith. An chuid is mó díobh ó Chorcaigh i ndáiríre. Múinteoirí a bheadh ag gabháil dó. An bhfuil múineadh á dhéanamh ann ó shoin, mar déarfá? An bhfuil siad, an bhfuil, bhfuil gasúir ag tíocht ann ó 19 agus 4, raibh lagthrá ar bith ann ná tada? Tá lagtrá ann le déanaí. Is dócha uair amháin do bhíodh suas le 600 scoláire againn, anois níl áit againn ach do 166. A lán dos na tithe d'éiríodar as mar is dócha leis an Tíogar Ceilteach. Fuaireadar postanna, bhí airgead ag teacht isteach tráthnóna Dé hAoine agus gan aon trioblóid ró-mhór leis. Bhíodh a lán trioblóid ag baint le scoláirí, bhí béilí a ullmhú dóibh agus a lán costaisí ag baint leo chomh maith. Agus cé mbíonn siad anois mar sin? Bhuel tá coláiste cónaithe atá againn. Ó, ab ea? Sea, coláiste cónaithe againn. Níl ach tigh amháin againn anois agus ceathrar déag a bhíonn sa tigh sin, an chuid eile istigh sa choláiste. Ó. Sea. So, níl ach dhá cheann eile is dóigh liom sa tír. Agus cén sórt leagan amach ansin atá ar an gcoláiste taobh istigh? Tá sam, tá sé na leagthaí amach le haghaidh fanacht ann ach tá, tá, tá seomraí ann le haghaidh na, na, na chaon dream acu, ab ea? Bhfuil? Bhuel, ins na, is, tá dhá thigh againn, ceann do bhuachaillí is ceann do chailíní agus tá na suanlísí a bhíodh ann ach táimid tar éis é sin a athrú agus is cillíní atá ann anois, bíonn beirt istigh i ngach cillín agus leabaidh acu, Leaba, dhá bhunc acu ansan, istigh ansan, agus ins na cailíní ansan is seomra mór atá ann, seomraí móra agus bíonn buncanna istigh ansan acu. Níl tú, níl tú ag tabhairt díon an phríosúin air nuair a deireanns tú gur Ah níl in aon chor, no níl, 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 níl. Ah no, no bíonn saol breá acu ann agus, yeah. Ach anois, ar gasúir iad seo atá in ann a dhul amach dhóibh féin tráthnóna nó bhfuil, ní bheidís, nó an mbeidís chomh sean sin, an mbeadh? Ní bheadh ag an bpointe seo anois. Mí an Mheithimh is iad lucht na céad bliana agus an tarna bliain is mó a bhíonn againn. Mí Iúil ansan beidh daoine níos sine againn nó arís lucht Meánteiste, lucht Teastas Sóisearach anois agus daoine a bheadh ag déanamh Ardteist na bliana seo chugainn. Ach ní bhíonn aon, ní bhíonn éinne againn gur féidir leo imeacht as a dtoil féin istoíche nó aon rud mar sin. Ní bhíonn. Ní bhíonn. Agus an bhfuil sé sin anois níos trioblóidí bheith ag iarraidh scoláirí le hais coláiste eile, mar a deireanns tú go go mbíonn siad ag cónaí istigh in áit mar sin. An mbíonn, mbíonn an muintir breá sásta leis le haghaidh na dtrí seachtainí sin? Ó bíonn, ana-shásta, níl aon cur 'na choinnibh in aon chor, ní bhfuaireamar gearán riamh faoi. Bhfuil sé tada níos saoire a dhul ag Coláiste na Mumhan? Is dócha go bhfuil, tá, bhuel, ní maith liom bheith ag cur isteach ar choláistí eile ach táimid, táimid ar cheann de na coláistí is saoire sa tír. Táimid. Tá. Táimid. Agus thú féin i do chathaoirleach air agus ina rúnaí ar feadh na. Cén t-achar siar a bhfuil baint agat leis, a. Thosnaíos mar mhúinteoir i 1957 agus tá baint agam leis ó shin. Tá. Tá. Bhfuil tú réitithe le do chuid múinteoireachta anois, an bhfuil, thú féin, an bhfuil? Bhfuil tú críochnaithe mar mhúinteoir scoile? Tá críochnaithe agam mar mhúinteoir scoile anois. Tá tú críochnaithe? Tá. D'éiríos as an mbunmhúinteoireacht nuair a shroiseas an 55 agus bhí 35 bliana déanta agam agus, bhuel, bhíos saor ar feadh bliana ach ansan tháinig príomhoide na meánscoile chugam féachaint an raghainn isteach chuici chun Gaelainn a mhúineadh sa scoil. So, do ghlacas leis sin agus caithfidh mé a rá go bhaineas ana-thaitneamh as. Sea. Tá tusa anois bail ó Dhia ort i measc go leor den lucht óg agus agus an dream seo a bhíonns ag foghlaim na Gaeilge agus chuile bhlas. Cén léirmheas a thabharfadh tusa inniu anois agus tá an oiread cainte ar Ghaeilge inniu agus go gcuirfeadh sé soir thú ach céard céard a déarfadh tusa faoi Ghaeilge an lae inniu mar déarfá i gclós na scoile? Chun na fírinne a insint, a Mháirtín, cuireann sé díomá orm. Cuireann? Cuireann. Nuair a chloisim na daoine a thagann chugainn anois, uaireanta bím ag smaoineamh an rabhadar, an raibh aon Ghaelainn á mhúineadh dóibh sna scoileanna náisiúnta, ná rabhadar. Go dona ar fad. Níl graiméar acu, níl na haimsirí acu go mórmhór, foclóir ana-theoranta ar fad acu agus bím díomách chun na fírinne a insint. Bhfuil muid ag caint anseo ar dhream a thaganns ag na lucht na gcoláistí Gaeilge atá i gceist agat, ab ea? Sea, lucht na coláistí, bhuel, sea, a thagann chugainn os na. Thaganns chugaibh, sea. Sea, a thagann chugainn os na scoileanna. Tá, tá an caighdeán go dona, caithfidh mé a rá, go dona. A lán díobh. Agus an gceapann ansin na scoláirí seo atá ag tíocht go dtí, déarfaidh muid, choláiste a bhfuil déileáil agat féin leis, go bhfuil Gaeilge mhaith go leor acu? Bhuel, is dóigh liom, a Mháirtín, ceapann siad go bhfuil Gaeilge maith go leor acu chun go n-éireodh leo sna scrúduithe, rud nach dtuigim go rómhaith mar má thógann tú cailíní, muintir na Gaeltachta ag déanamh scrúdú anois, cuir i gcás an scrúdú béil, ba chóir go n-éireodh go hiontach leo i gcomparáid leis na daoine eile, ach éiríonn go hiontach leis na daoine eile chomh maith. Sea. Agus. Agus céard faoi, déarfaidh muid ansin, má bhí aon déileáil riamh agat le múinteoirí óga a théanns ag múineadh scoile, Déarfaidh muid taobh amuigh den Ghaeltacht agus tá, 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 tá a gcuid Gaeilge, mar deireann siad, go nádúrach pasáilte acu. An bhfuil sé sách maith acu le dhul ag múineadh, iadsan a dhul ag múineadh Gaeilge do scoláirí óga? Níl. I ndáiríre níl. Nó tá náire orm é a rá toisc gur múinteoir mé féin tráth. Níl in aon chor. Tugaim fé ndeara anois aon mhúinteoir óg a fheicim, ní sa bhaile anois ná sna Gaeltachtaí ach lasmuigh dhe, Tá an Ghaelainn fíor lag acu, graiméar an-lag ar fad acu, foclóir níl sé acu. Níl. No. Agus ní féidir. Ní hé a bhfuil tú ag caint ab é gur fearr an-ghéarú ar rud den chineál sin ab ea? Ní mé, i ndáiríre. Táim toilteanach glacadh le caighdeán nach bhfuil ró-ard ar fad in aon chor. Ní, no, ní mar sin atáim. Ach cuireann sé náire orm, díomá orm leis. Cé chaoi a bhfuil Béal Átha an Ghaorthaidh féin mar phobal Gaeltachta, mar phobal le Gaeilge? Ceapaim nach bhfuil mórán d'athrú tagaithe air ó bhíos im gharsúr óg. Tá sé mar an gcéanna fós. Tá roinnt mhaith Gaelainne ann, caithfidh mé a rá. Tá ceantair ann nach bhfuil aon Ghaelainn ann, agus ní raibh riamh, chun na fírinne a insint. Ach ar an iomlán istigh san sráidbhaile féin, a lán lán Gaelainne ann, agus a lán dos na páistí óga, is Gaelainn a labhrann siad anois. Tá naíonra iontach againn, foghlaimíonn siad, daoine fiú amháin a thagann isteach ó áiteanna eile, ó lasmuigh den nGaeltacht a thagann isteach, foghlaimíonn siad an-chuid Gaelainne ansan agus cuireann sé sin leis an rud go léir. Dá mbeadh duine eicínt anois ag breathnú ar do chomhrá anocht, bail ó Dhia ort, agus é nó í ag iarraidh dhul go Béal Átha an Ghaorthaidh, dtóigfeadh sé i bhfad orthu ar shiúl, bhfuil, cé chomh mór agus tá an áit? Bhuel, ag caint ar an sráidbhaile atá tú nó an ceantar? Bhuel, thar timpeall uilig. Bhuel, an timpeall uilig, see, is cuid de pharóiste sinn. Cuid bheag de pharóiste leis. Táimid i bparóiste Uíbh Laoghaire agus is dócha nuair a thiocfá isteach go ceantar Bhéal Átha an Ghaorthaidh shiúlfá sé mhíle go dtí an deireadh. B'in é an chaoi. Agus cé heile atá sa bparóiste in éindí libh ansin? Tá club ar áit ar a dtugtar Inse Geimhleach. Ó sea. Tá 5 mhíle uainn. Sea. So. Tá sibh féin anois agus Cúil Aodha agus Baile Mhúirne tamaillín óna chéile, an bhfuil? Tá 12 mhíle eadrainn ach fós bíonn an-chaidreamh eadrainn. An mbíonn? Bhí, bíonn an-chaidreamh idir, idir sinn agus Cúil Aodha agus Baile Mhúirne. Is dócha gur den an saghas sórt mianach céanna atá ann. Ó sea, is dóigh gurb ea. Sea. Ach, ach céard a, céard a bheadh le feiceáil ansin mar, mar stampa ar Bhéal Átha an Ghaorthaidh nuair a thiocfadh cuairteoir ann ná raibh cheana ann? Céard é an, céard tá le feiceáil aige? Bhuel, is dócha an rud is cáiliúla, an áit is cáiliúla atá againn ná an Gúgán Barra, an áit inar thóg Naomh Fionnbarra a chéad shéipéal ansan. Tá an fothrach ann dá mbeadh éinne ann chun é a thaispeáint duit agus tá cinn eile ann ansan saghas dealbh den den saghas séipéal a bhíodh aige ann nó an áit a mbíodh na manaigh aige agus ansan gan dabht tá an áit féin go hálainn istigh i measc na gcnoc. Bhfuil tú ag caint anois ar an áit a bhfuil Óstán Ghúgán Barra, ab ea? Sea, táim. Taobh thiar. Sea, táim. Bhí muid ann ag an gcomórtas peile. Bhí uair ann ceart go leor, do bhí agus bhí, do bhí, sea, táim ag caint ar an óstán an-cháil air. Tá siúlóid taobh thiar ó, an bhfuil cineál. Tá, istigh sa, tá foraois. Tá coill ann an bhfuil? Tá foraois ann, tá foraois ann agus tá siúlóidí thart timpeall na foraoise ar fad istigh ann. Cinn éagsúla, cinn deacra, cinn simplí agus mar sin. Ach tá cáil ar an áit sin fiú amháin. Agus tá loch ansin trasna uaidh, agus séipéilín beag, ach ní, b'in é ansin séipéilín Naomh Fionnbarra, ab é? Ó, níorbh é, no. Níorbh é chor ar bith. Tógadh an séipéal sin. Thit an ceann eile as a chéile le himeacht aimsire agus tógadh an séipéal. Go macánta níl 'fhios a'm cad é an bhliain anois ach bhí sé romham ar aon chuma sar a rugadh mé. Cén sórt cumhachta a bhí ag Naomh Fionnbarra, meas tú, a Thaidhg? N'fheadar ach tá 'fhios a'm go bhfuil an-mheas ag muintir Bhéal Átha na Gaorthaidh agus guíonn siad air go minic agus bíonn sórt lá mór ann ansan an tarna Domhnach deireanach de mhí Meán Fómhair. Bíonn oilithreacht ann an lá sin agus. Sin é cineál lá an, sé an pátrún ab é atá agaibh? Ó sé an pátrún é, sé, sé. É, agus, agus sin é an lá a bhíonns agaibh an Domhnach, an dara Domhnach deireanach? Sea, Domhnach Fionnbarra a thugaimid ar, nó Domhnach an Ghúgáin a thugaimid ar an Domhnach sin. Sea, ab ea. Agus an dtéann sibh, dtéann sibh ag an séipéilín agus ag guibhe agus rud an lá sin? Sea, bíonn, bíonn Aifreann san séipéal agus gach rud. Bíonn slua an-mhór ann, tagann siad amach ó Chorcaigh. Ó chathair Chorcaí, tagann sí ó áit ar a dtugtar an Sciobairín mar is ann a rugadh é. Ó, ab ea? Agus tagann, ait go leor, tagann daoine ó Chiarraí trasna na sléibhte ag siúl isteach ann an lá sin. Seans gur seantraidisiún é, b'fhéidir. Ó, seantraidisiún. Sea, sea. Agus is dóichí go bhféadfadh sé tarlú go dtagadh, nuair a thagadh gasúir ar an saol, go dtugtaí Fionnbarr orthu, a dtugtar. Bhfuil mórán Fionnbarrs sa taobh seo? Tá, tá a lán, lán Fionnbarr sa cheantar. Tá, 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 tá. Muise tá. Tá. Taispeánann sé an meas a bhí acu air, nó atá againn ar Fionnbarra. Nach bhfuil anois? Nach bhfuil? A lán den ainm sin ann. Ní ligfidh sibh i ndearmad é. Cén fáth gur tugadh Tadhg ortsa, meas tú, bail ó Dhia ort? An raibh aon naomh ann a raibh Tadhg? Tháinig m'athair agus mo mháthair ó Inse Geimhleach agus Tadhg ab ainm dom sheanathair. Ab ea? So ní, ní, ní shuimeoidís, ní chuiridís cúl le cine, d'fhágadar, choimeádadar an t-ainm. Agus minic a chuala tú Tuigeann Tadhg Taidhgín agus ní thuigeann Taidhgín tada. Is minic a dúradh liom é. Minic. Fan liom mar tá go leor eile le tuiscint fós uait, bail ó Dhia ort, mar, mar a dúirt muid ag an tús ansin, bhí, chaith tú thart ar dheich mbliana mar chathaoirleach ar Chomórtas Peile na Gaeltachta agus tá tú fós leo. Labhróidh tú air sin agus ar roinnt rudaí eile linn sa darna leath. Agus sibhse ag baile, má fhéadann sibh é, fanaigí linn freisin. Tadhg Ó Gealbháin as Béal Átha'n Ghaorthaidh i gCorcaigh. Beidh muid libh anois arís théis na bhfógraí seo. There's certain photographs that are distinctly New York, and there's this photograph, and it speaks to the immigrant experience. What caught my eye was probably his eyes. Almost like the hair in the back of my neck stood up. I said, Jesus, that's the old man. Lón sa Spéir, Lá 'le Pádraig ar a leathuair tar éis 9 ar TG4. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá. Tadhg Ó Gealbháin as Béal Átha'n Ghaorthaidh i gCorcaigh ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Seans go maith leat, bail ó Dhia ort, a bheith i do chathaoirleach ar choistí maith mar maidir le Coláiste na Mumhan agus Comórtas Peile na Gaeltachta thart ar 10 gcinn nó mar sin de bhlianta caite agat ag plé leis. Céard é an rud is mó a bhí i d'intinn agat agus thú ag tosaí amach mar chathaoirleach ar an gcumann, ar Chumann Peile na Gaeltachta? Bhuel, sé a bhí i m'intinn i ndáiríre ná go ndéanfadh gach Gaeltacht, go bhfaighidís deis ar an ar an gcomórtas a eagrú ina gceantar féin agus mar cheapas go raibh sé ana-thábhachtach go mbeadh sé i ngach ceantar. Nó do thuigeas é sin ón, bhí an chéad ceann againn i mBéal Átha'n Ghaorthaidh in 1991 is dóigh liom, agus ní chreidfeá an difríocht a dhein sé don gceantar ó thaobh eacnamaíochta de, ó thaobh an chumainn féin agus ó thaobh labhairt na Gaelainne de chomh maith. Mar do chonaiceadar ansan, d'osclaíodh ár súile nuair a chonaiceamar an méid sin daoine ag teacht agus Gaelainn ar fad á labhairt acu an t-am sin. So do thuigeas go raibh sé tábhachtach do gach. go bhféadfaí é a reachtáil i ngach Gaeltacht, nó do tharla go raibh eagla ar Ghaeltachtaí é a reachtáil mar cosnaíonn sé an t-uafás airgid agus b'fhéidir nach raibh na háiseanna acu. Ach tarlaíonn sé, tharla sé sin i ngach aon áit ach nuair a chuireann tú chuige is féidir. Rudaí a dhéanamh agus tá sé sin cruthaithe i gach aon, i gach aon cheantar. Bhí tusa i do chathaoirleach ar an chéad bhliain a raibh sé agaibh féin 91 ab ea? Do bhíos, do bhíos. B'in é an chéad bhliain nó raibh tú cúpla bliain roimhe sin? Á bhíos cúpla bliain roimhe sin leis, do bhíos, sea, do bhíos. Agus chaith tú thart ar na 10 mbliana. Thart ar 10 mbliana. Nuair a deireanns tú go caitheadh airgead i mBéal Átha an Ghaorthaidh an bhliain sin, Ní raibh an oiread ag dul ann an uair sin agus atá anois mar tá feabhas agus méid mhór mhillteach tagtha ó shoin air. Is rud iontach do bhaile ab in é nach ea, a leithéid a thíocht ann. Ó is rud iontach do bhaile é. An t-aon rud amháin ná go gcosnaíonn sé an t-uafás airgid é a reachtáil ach. Ar an gclub. Ar an gclub féin. Ach má chuireann siad chuige, má bhíonn an obair déanta acu, tiocfaidh an t-airgead isteach agus déanfaidh siad go maith as. Níl aon, tá sé sin cruthaithe. ag aon chlub a dhéanann obair. Ach is dóigh go bhféadfá a rá gur rud maith é nach ea le haghaidh caoi a chur ar chlub áitiúil ar bith, réiteoidh siad páirc, b'fhéidir go gcuirfí seastán ann, 's rudaí den chineál sin. Ó, níl aon amhras faoi sin, má fhéachann tú ar aon áit in Éirinn nó in aon Ghaeltacht ina raibh sé, tá na háiseanna go hiontach acu, seomraí feistis breátha acu, páirceanna breátha, ardáin acu agus mar sin agus caithfidh mé a rá, nó go macánta, gur chabhraigh an tUas-Aire Éamon Ó Cuív go hiontach leis an nGaeltacht agus le Comórtas Peile na Gaeltachta. Chuir sé roinnt mhaith airgid ar fáil dóibh agus murach san ní fhéadfaí é a dhéanamh, chun an fhírinne a insint. Bhí sé go maith dhaoib, a raibh? Bhí sé go han-mhaith dúinn, do bhí, do bhí. Bhí tú an-ghearánach, bail ó Dhia ort, ar ar ghasúir scoile agus ar mhúinteoirí nach raibh mórán Gaeilge acu agus chaithfeadh duine eicínt riail a leagan síos in áit eicínt. Bhfuil tú chomh géar céanna ar na himreoirí a thaganns ag Comórtas Peile na Gaeltachta nach mbíonn mórán Gaeilge acu? Is baolach go bhfuil sé mar sin anois agus cuireann sé as dom, chun na fírinne a insint, cuireann sé as, cuireann sé as dom. Nó do bhíos i. Nach bhfuil an ceart a'm? Tá an ceart agat. Ach bhíos i bhfabhar b'fhéidir é a chúngú go dtí níos lú foirne agus b'fhéidir daoine, foirne nach raibh ag labhairt Gaelainne a chaitheamh amach as an gcomórtas ach. Bhfuil sé éasca é sin a dhéanamh? Bhuel, bheadh sé éasca é a dhéanamh ach chaithfeá smaoineamh go mb'fhéidir go ndéanfadh sé tairbhe iad a fhágaint ann, go ndéanfá díobháil ar fad dá gcaithfeá amach iad, dtuigeann tú, agus. Bhuel, is ea, ó cheart 's ó chóir le riail, ba cheart go mbeadh Gaeilge ag chuile dhuine den 15 dhuine agus de na fir ionaid. Ba cheart go mbeadh, ach caithfidh tú smaoineamh leis, a Mháirtín, a lán clubanna anois agus a lán Gaeltachtaí, tá daoine iasachta ag teacht isteach ann ná fuil an Ghaelainn rómhaith acu agus imríonn leis an gclub agus bheadh sé deacair dóibh iad san a fhágaint amach as. Caithfimid, caithfimid é sin a thuiscint chomh maith. Ach ar an iomlán ba cheart, ar, ba cheart i bhfad níos mó Gaelainne a bheith ag roinnt áirithe cumainn ná mar atá. Tá 's a'm anois, sea. Anois, ní maith liom bheith ag fáil locht go deimhin ná tada. Bhí mé ag caint le fear atá píosa ó shoin a chaith tréimhse ina chathaoirleach é féin, bhí mé ag rá go mb'fhéidir nach mórán poiblíochta a fhaigheann sé. Ach tá rud eile, cheapfainn féin go bhfuil sé mícheart. Bhfuil fhios a'd an cumann áitiúil a reachtáileanns an fhéile nó an comórtas. Cén fáth go bhfuil siad scaoilte isteach ann théis nach bhfuil á n-imirt acu ach cluiche amháin tráthnóna amháin agus má éiríonn leo beidh siad sa final? Sea, bhuel, tá cúis leis sin, a Mháirtín. Cosnaíonn, mar a dúras, cosnaíonn sé an t-uafás airgid an fhéile a reachtáil. Agus má fhágann tú, má bhuaitear ar an, ar an bhfoireann áitiúil sa chéad bhabhta, cuir i gcás, maidin Dé Sathairn, dá mbeadh orthu cluiche a imirt, bheadh deireadh leo agus bheadh deireadh leis an, leis an gcomórtas sin ó thaobh airgid de agus mar sin. Ach má fágtar ann iad go dtí an tráthnóna Domhnaigh, seans acu é a bhuachaint, tiocfaidh slua chun iad a fheiscint, tiocfaidh a muintir féin amach ar aon chuma chun iad a fheiscint agus sin é an chúis atá leis. Bhí tú i do chathaoirleach anois ar feadh gar go dheich mbliana. Nach bhfuil sé thar am anois a'd agus ag an dream atá ag plé leis an riail sin a athrú ar bhealach eile, nach shin le rá go bhfuil an comórtas ag iarraidh go mbuafadh an foireann áitiúil an cluiche ceannais? Ah níl, níl. Níl in aon chor ach dá fhaid. Ach go mbeidh siad ann. Dá fhaid a bhíonn siad ann, sea is mó suime a bheidh ins an chomórtas, ins na cluichí eile chomh maith. Ah tuigim. Sea. Sea. Agus sin é an fáth go mbíonn, sin é an fáth go mbíonn sé ann. Agus is dócha, bíonn, bíonn a lán des na daoine sin ag obair thar an deireadh seachtaine ag eagrú na gcluichí agus mar sin. Ach dáiríre píre anois mar déarfá agus ní ghabhfaimid ag déanamh aon argóint faoi, tá sé an-chrua ar ar fhoireann dhul isteach agus an ceathrú cluiche a imirt in am dinnéir Dé nó nó ag a 3, 4 a chlog Dé Luain agus an foireann áitiúil breá aclaí ansin gan imrithe acu ach cluiche amháin rompu. Sea, ach má thógann tú, a Mháirtín, i mbliana, Do bhí Gaoth Dobhair agus Cill tSéadhna sa chraobh agus níor bhuadar ach le cúilín amháin tar éis an tsaoil so. Sin argóint na coinnibh. Tá sé sin ann chomh maith, ar ndóigh. Tá, tá. B'fhéidir go ndéanann sé leas dhóibh neart peile a imirt scaití, sin rud eile. Sea. Ar éirigh leat an comórtas a chur go dtí chuile Ghaeltacht le linn do thréimhse? Bhuel, chomh fada agus is eol dom d'éirigh. Anois, bhí sé. Gaeltacht, Gaeltachtaí atá, a bhfuil stádas Gaeltachta acu, mar dhea. Sea, sea. Bhuel, sin a bhí i gceist agam, Gaeltachtaí go bhfuil stádas Gaeltachta acu agus atá i ndáiríre faoin rud. Agus ceapaim gur éirigh, gur éirigh liom. Nó, ag, nuair a thosnaíos ar dtúis, ní raibh, ní bhíodh mórán ag lorg an chomórtais, bhí eagla roimpi. roimis agus bhínn ag áiteamh orthu go mba cheart é a thógaint. Bhídís ag rá ná beadh na háiseanna acu agus go gcosnódh sé airgead agus mar sin ach chaith sé, thóg sé tamall orm chun é a rá anois agus é a chur ina luí ar chuid, ar chúpla club go mba cheart dóibh é a thógaint agus thógadar é agus d'éirigh go hiontach leo. Agus iad breá sásta ina dhiaidh. Ana-shásta ina dhiaidh. Ana, bhí airgead déanta acu. Sea. Sea. Sula n-imeoidh muid uaidh anois, cén leagan amach a bhíonns air anois, cén, cén bealach go réitítear é le cén áit a mbeidh sé ó bhliain go bliain? Sea, tá córas nua ann anois, a Mháirtín. Tá coiste i ngach réigiún anois, ceann i gCúige Uladh, ceann i Chonnacht, i gConnacht agus ceann i gCúige Mumhan. Now, thosnaigh sé i mbliana le Cúige Uladh. An bhliain seo chugainn raghaidh sé go dtí an Rinn. Is iad muintir na Mumhan anois a shocraigh go raghadh sé go dtí an Rinn an bhliain seo chugainn, ní hé an Coiste Náisiúnta. An bhliain ina dhiaidh sin raghaidh sé go Connacht. Is iad Coiste Chonnacht a roghnóidh an áit, ní hé an Coiste Náisiúnta. Bheadh sé níos, ceapaim, níos cóir é a dhéanamh mar sin. Imeoidh muid ón bpeil is gabhfaidh muid ag rud eile ar fad sula gcríochnóidh muid an clár. Scríobhadh leabhar síos i do thaobh tíre-sa agus agus uair eicínt agus bhfuil fhios agat cén céard é féin ach níl fhios cén cén chonspóid agus tá sé chomh maith a rá achrann a tharraing sé. Taylor cén t-ainm ar Taylor and Anstey. Taylor and Anstey. Leabhar ana-bhreá agus ní raibh i ndáiríre ní raibh aon chiall leis an rud a deineadh in aon chor. Inis céard a tharla sa rud, cé fáth gur, cé fáth gur cuireadh den mhargadh í? Bhuel, daoine an-mhacánta, soineanta ab ea Taylor and Anstey, agus Anstey go mór, ach nó b'fhéidir. Bhí Nanstey i bhean ab í? Do bhí, ach b'fhéidir go raibh an chaint beagáinín garbh aici agus uaireanta beagáinín gáirsiúil, ach ní raibh, ní raibh, ní raibh aon díobháil ann i ndáiríre. Ach do cuireadh ar ceal é agus bhí ar na sagairt dul go dtí an tigh. Agus mar inis sagart amháin dom, bhí orthu chun a luí ar an dtáilliúr dul ar ghlúine agus an leabhar a chaitheamh isteach sa tine. Agus, ok, ní hé an táilliúr a scríobh an leabhar chor ar bith? Ó, níorbh é, fear darbh ainm dó Eric Cross, a thagadh ar chuairt ann gach aon bhliain. Ach bhí sé bunaithe ar an táilliúr agus ar a bhean. Ar saol an bheirt acu, sea. Ach raibh go leor caint faoi ghnéas agus rudaí ann an uair sin? Ní raibh an oiread san. Ní raibh mórán in aon chor i ndáiríre. Bhí sé amaideach. Dá mbeadh sé ann, dá mbeadh sé ann, dá scríofaí san lá inniu é ní thabharfadh éinne aon aird in aon chor. Cén, 19, 19 rud eicínt ab ea? 19 rud éigin, níl fhios, ní cuimhin liom anois mar ní raibh aithne agam ar an dtáilliúr, bhí aithne agam ar Anstey agus thosaigh mé an scéal cén uair duit, nuair a rugadh mise, tháinig Anstey go dtí an teach le leathbhuidéal Guinness beag chugam mar bhronntanas. Ó dtáinig? Tháinig. Muise. Sin é an fáth. Bhí sí cairdiúil le do mhuintir? Bhuel, do bhíodh, dtuigeann tú, lá an phatrúin sa Ghúgán, bhíodh m'athair ag obair sa bheár ann, ag cabhrú, ag cabhrú agus chuir sí aithne air mar sin, is dócha, sea. So chuir sí buidéilín beag pórtair agatsa an lá. Leathdhosaen. Agus an raibh sa, raibh scéal an leabhair agus chuile shórt amuigh an uair sin, an raibh? Ó, do bhí. Bhí. Bhuel, tamall, do bhí, nó, tamall 'na dhiaidh san ní deineadh é, tamall 'na dhiaidh san. Ach, ach deireann tú ansin faoin, faoin sagart, Sea, bhí. duine de na sagairt a bhí ann nuair a caitheadh an leabhar sa tine. Sea. Raibh aithne agatsa ar an sagart sin? Do bhí aithne mhaith agam ar an t-athair Ó Murchú, bhíomar an-chairdiúil, agus d'inis sé dom lá amháin agus sinn ag dul go dtí rásaí Lios Tuathail, gurbh é an rud ba dheacra dár dhein sé riamh, iarraidh ar an dtáilliúr an leabhar sin a dhó. Agus cuireadh ar a ghlúine é. Cuireadh ar a ghlúine é chun é a chur isteach sa tine. Agus bhí trí, triúr sagart ann. Triúr sagart, sagart paróiste agus beirt shagart cúnta ann. B'é an sagart paróiste a bhí ag caint leatsa, ab é? Níorbh é, ach an sagart cúnta. Sagart cúnta. Sagart cúnta. Fear ana-thuisceanach an fear, an fear céanna. Níor mhaith leis go gcaithfeadh sé a dhéanamh. No, níor, níor thaithin sé, dúirt sé gurb é an rud ba mheasa a dhein sé riamh ina shaol. Ach rialachaí na heaglaise a chaith sé. Ó, yeah, ní raibh aon dul as aige. Agus meas tú ansin cén chaoi a raibh sé ag, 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 ag an tailor nuair, nuair, nuair a b'éigean dó an leabhar a chur sa tine? Croí briste. Bhí. Bhí sé croí briste mar ceapaim chomh fada is eol dom, dtuigeann tú, b'in tigh anois ina dtagadh daoine ag scoraíocht gach aon oíche ach ina dhiaidh san ní thagadh éinne isteach chucu. Ní thagadh. Ní thagadh. Agus. Níor díoladh an leabhar ariamh, ab ea? Níor díoladh aon chóip den leabhar ariamh. Ó, tá sé ar fáil. Ó, bhfuil sé ar fáil? Ó, tá sé ar fáil go, tá i ngach aon áit anois. Ó, bhfuil? An-cháil air, tá, agus tá, tá sé ina dhráma. Jeepers, caithfidh muid é a cheannach mar sin. Tá sé ina dhráma chomh maith. Ach seafóid a bhí ann sna blianta. Seafóid a bhí ann. Seafóid a bhí ann. Bhí go leor eile dhó ann freisin a raibh seafóideachaí mar sin. Ó thaobh na heaglaise agus rudaí. Ar bhí faoi de, do bhí a lán de, do bhí. Éistfidh muid anois air, caithfidh muid an leabhar a cheannach do Thadhg 's í a léamh. Go raibh maith agat. Tá sé ar fáil, cuirfidh mé chugat é. Cuir, cuir, más é do thoil é. Go raibh maith agat faoi theacht an bealach ar fad as Béal Átha an Ghaorthaidh agus do chuid scéalta a inseacht anocht is go bhfága Dia an tsláinte agat. Go raibh maith agat. Agus sin anois é, a chlann. Beidh muid libh arís, le cúnamh Dé, le clár eile an tseachtain seo chugainn. Idir an dá linn anois, coinnigí féin ag caint agus ag comhrá agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Fan linn anois do Laochra Gael agus is é Gerald McCarthy, iar-imreoir agus iar-bhainisteoir ar fhoireann iománaíochta Chorcaí a bheidh fé chaibidil. Ina dhiaidh sin, faightear amach gurb é Ciarán a d'ionsaigh Róise agus tá brú ar Tina éalú agus an Phríomhoifig sa tóir uirthi ar Ros na Rún. Last year, my mum fell badly. She was stuck at home for months. She knew calcium was important, but what I've just learned is that vitamin D is also very important on top. It helps the body absorb and use calcium. New Calin Plus yogurt, 100% of the daily needs in vitamin D.